Une quoi? Un toast. Il est trop fort! Faudrait peut-être renouveler un peu ton stock de blagues parce que je crois que les gens ils commencent à en avoir marre des blagues sur les biscottes, sur les toasts. Mais non, non. Je sais pas, t'en penses quoi? Jamais. Ouais, ça va. Bon alors Jean Toast, qu'est-ce qu'il y a maintenant? Maintenant, c'est du mime et bruitage. Oh, ils vont faire du mime et du bruitage? Non, en fait, ils vont danser. Ah, bon. Oh, Bah, Chanto! on va partir là-dessus. C'est du À Chanto. bientôt. Mime et bruitage. Ah, ok. Allez, c'est pas ça. La boîte, c'est un ninja. Stylé Francesco. Au revoir. Ha ha ha!